Sôm chún, cam vị thi, âm nan rương, pra lòm lục. Miến chắp sai chún, tam rời dạ, viết chụ xâm lê mê tập hùng dưỡng, FM 99 MHz. Sôm anh chơi lô nạ niếng, hỷ rì tam đàn sạ đạp, đáy mê trầy. Sau đây, lúc này nâng bây giờ mất nè sát đạp vệt chữ xâm lê mê tập hùng chương FM 99 MHz chi tìm mê trầy. Nơi bây giờ ní, xôm anh chênh lúc này nâng hồi rì tạm đàn sát đám. Nơi âm nàn bà lòm lúc ở rương mê liệt đuông chấn, phía tì đọc bà mùi. Đài chia sát đại nì bôn ở rà bọc lúc nụ hái. Đài bà nì bôn cao bì cử xạ kè rạch mùi bôn bà mùn rời xàm sập bà mùn đôi tò tử. ស្រឡាញ់ជាតិបង្ក្រាបស្នេហាក្រុងអរញ្ញប្រទេសឬដែលហៅដោយខ្លីថាអរញ្ញជាទីប្រជុំជនតូចមួយតាំងនៅក្នុងដែនថៃជិតព្រំដែនខ្មែរមានផ្លូវដែកនិងផ្លូវថ្នល់ភ្ជាប់ពីទីក្រុងនេះទៅបាងកកដោយទីក្រុងឯទៀតដែលនៅក្បែរព្រំដែនក្នុងពេលដែលសានត្រានសកម្មភាពនៅអរញ្ញ បានចម្រើនតែដោយអរពរអរិទ្ធកុយមួយមុខតាំងពីសង្គ្រាមអរវៀងថៃបារាំងនៅឥណ្ឌូចិនបានផ្ទុះឡើងកាលណាអរញ្ញក៏ក្លាយជាទីសំណាក់ដល់ភៀកច្រើននៃជនពែកឯសន្តានដោយឃើញថាអរញ្ញនៅជិតអរណសេក្រុមសេនាធិការសៀមបានលើកចោលអង្គការសំខាន់សំខាន់ផ្សេងៗមកតាំងនៅទីនេះ នៅវត្តមួយឆ្ងាយពីផ្សារបន្តិចរាជការបានកែនយកសាលាធំសម្រាប់និមន្តប្រសង់ឆាន់មករៀបតបតែងជាមន្ទីរពេទ្យព្រះកាត់បណ្ដោះអាសន្ននៅថ្ងៃទី16ខែមករាបុគ្គលិកមន្ទីរពេទ្យនេះមានសេចក្តីភ្ញាក់ផ្អើលខុសពីធម្មតាតាំងពីបៀតភ្លឺមកការនងឆ្លងឆ្លើយគ្នាពុំដាច់សូរសោះបន្ទាប់មកយន្តហោះប្រដេញ នឹងជនហោះចូលលុករវាង50គ្រឿង50កាត់ទីក្រុងឈ្មោះទៅសមរភូមិមន្ទីរពេទ្យនេះមានដុកទ័រសាក់5ជាមេហើយដុកទ័រសាក់3ពីរនាក់ទៀតជាអ្នកជំនួយកិលានុបដ្ឋាយិកា15នាក់ដែលសុទ្ធតែជានារីស្ម័គ្រចិនបំរើការក្រោមបង្គាប់ស្ត្រីម្នាក់ជាមេធំក្នុងពពួកម៉ានវីស្លៀកពាក់សទាំងនេះ យើងបានជួបឡើងវិញនៅជុវតីម្នាក់ដែលធ្លាប់ស្គាល់មកហើយនាងចាន់មនីកាលណានាងបានឃើញថាម្ដាយនាងបានធូរស្រាលហើយនាងក៏បានសុំអនុញ្ញាតពីអ្នកដ៏មានគុណទាំងពីរដើម្បីស្ម័គ្រចិត្តចូលវឹកវើនជាកិលានុបដ្ឋាយិកាព្រោះនាងជល់ថាការថែអ្នករបួសក្នុងពេលសង្គ្រាមជាអំពើកុសលផង ហើយជាឱកាសបំពេញករណីជាកិច្ចចំពោះជាតិផងមួយទៀតកាលណាយើងមានការធ្វើយើងតែងបំភ្លេចបាននៅកង្វល់នឹងទុកព្រួយបើមិនបានទាំងអស់ក៏គង់បានភាកខ្លះដែរនាងពុំមែនជុលចិត្តឲ្យកើតសង្គ្រាមទេតែធ្វើមិនដេចបើអ្នកគ្រប់គ្រងប្រទេសបាននាំមាតុភូមិឲ្យរពិលចូលទៅក្នុងភ្លុកភ្លើងយ៉ាងនេះទៅហើយ នាងជុលថាក៏បីបរិបទទាំងឡាយបំពេញករណីជាកិច្ចតែរៀងខ្លួនក្នុងពេលដែលនាងជុលបំរើជាតិតាមស្ត្រីភេទចិនដានាងប្រមាល់ដោយវិតដោយភ័យព្រួយចំពោះទំហំមុករងវះនៃជ្រោះកំណាចដែលធ្វើឲ្យនាងឃ្លាតឆ្ងាយពីគូសង្សារដើមដំបូងនាងបានសរសេរសម្បត្តិជូនព័ត៌មានរបស់ក្បាយដល់មិត្តនៅស្រុកខ្មែរ ប៉ុន្តែតាំងពីរាជការទាំងសងខាងចាត់ឲ្យមានក្រុមត្រួតលិខិតកាលណាមកនាងខំទប់ចិត្តសរសេរតែចាំងខ្លីហើយតមកទៀតក៏ឈប់សរសេរស្មោះតែម្ដងមិនមែនថានាងដាច់អាល័យទេនាងស្ងួតសពគិតមកគូសង្សារពុំលុះពេលនោះឡើយក្រោយដែលនាងបានហាត់រៀនជាអ្នកព្យាបាលរបួសនិងថែទាំជំងឺបានប្រមួយខែមក គឺនៅពេលដែលស្ថានការណ៍ចោលចំហាយកាន់តែក្តៅឡើង
Rì chú ca có chặt niên ai mộc thua ca bà chạm môn tì bẹt nơi à rành. Châm băng có chè sân thô sân thơ bắn đá ai miên ở rộp buộc, miên sạp, miên con tục cụp giang. Đói khơi nhìn bà tì tiền bí, đà trời rụp rùm khní đòi châm nón phết rạp phiếp, bố miên sạc sạ đôi khní, miên bà bây nây đôi khní, miên sạ lạp bạ nâng vọt bà thọ đôi khní, bài bà khám nhụ nhì khní đòi mà lẹ. Sẽ kết đầy sọc bơm phương sân kìm đà tài anh ta miên sạp mọc hỏi, khi nông chật niên có can tài ở rịch thông làng tiến. Sân này hà thay thay, đà hạ ở tây niên bán ọp cơ sọp tục, bán bật phơi mần ai niên chôn sọ thả. Hết đôi mà đạch, bán chiêu mần ủ lô, tông trời cả hãy khu khi nhận đôi đời rời chán. Bọn tài vị xa lập hiệp, nây thoa nây khuốc cầm lăng, khuốc nây say cầm nịt ở rộ bỏ niên. Đôi chân ế, niên su trom bầm bình mục ca chia cả ở nây chơi kịch đòi sẵn ngập sẵn nghiệm. Nếu rửa xíu thằng ngày tí đọc bà mùi khai mẹ kè, con hồ rực chân bẹt bàn phát túc nè ở rộp buộc mọc ai môn tì vẹt cạt khăn ông vọt. Con cả các bạn cơ hôm thay bà mùi hồ rực dọc bòm thà, tì hiến ở rộp buộc chết xìm, rưu tì hiến xạ bòn ảnh đùi chân tì. Bà rùa tì hiến kháng kê chè tài miền thuầy đáy lươn từ mục đò rạp, kê chạp bàn bụ sật trâu ở rộp buộc kháng bà răng giang krak krel. Rô viên bày màu mọc hào ý, rất chân cả các mặt cơ hôm bàn chinh chút nè ở rộp buộc một bà cổ lạy môn tì bẹt khăn ông vọt. Tiếng bẹt thống, tiếng xạ cà rầy, bàn khom vẹt cắt đã thân nằm, rưu rôm rộp buộc ất bàn chốc đầy xó lòi. Tạm thò mặt đà, môn tì bẹt nì kron tay chất cả xa xá, bọn đó à xoan bọn nọ, bụng bùm miến, thạ bạc nì chập hoàn à vầy mọc, bàn chìa rì chà sức bàn chất ai miến xài ở rộp lương bì xe mùi. Xâm rạp đực nè ở rộp buông chi riêng rõ thang ấy, tự thay tóm ai môn tì bè thông thông, nìa cọng bằng cọ tiền. Tăng bì thang ấy tròn mộc, bè thuơ ca bùm bàn chốp xâm rạp tì. Ây lời mong pram hồ xìl hỏi, bố nè ở rộp buông có sắp bao chùm nuôn tự đài. Bốc lực chọc đám sân khâm thả bần tạch tiến, bàn chốp xâm rạp hỏi. Khân ông kì riêng ục niên chăn mờ ní, bàn hồ rộp mốc ở rộp buông ao tì hiên mờ nè. Rồi cơ chơi mốc dốc à ca trong mọt thuyền xa lạ. Mùi xin tù cởi mốc, rụt chân khoanh chương cái ai cơ hò mùi, mốc chụp trong mọt chân đà. Kết liền nộp bật thạ bì nẹ, stu tự bác xin tè kháng cởi. Hào y nòm khní sang cho, mốc nữ bà rọc mà nẹ, đã đề xa đục xa đằng bụng đằng khuôn. Thuầy bà nẹ xin lọp nụ, miên ở rung khá bà, miên mốc nâng ai xin thán, bà lạ chiêm chục. Niêng cron tay chào phânêch bùi phânêch, có nhỏ bệnh đồn bùi hồn thuật. Nhi, mạnh chân, chào lòng phânêch tiện đăng ngay khá nhông. Tiếng thọc bùi ụlp xa, niêng đào tàm bụi say nẹ ở bùi chôl khăn ông bình tục vẹt cạn. Niêng đăng thà cao nọ, rích ca kháng ấn đồ chân bán bình chí ao tì hiên tiếng lái, vẹt xa đầy spoan cực cực khăn ní. Phật đáp đào con bần tiệm mùi, đài miên trá đại chú mùa, đàm bầy nghi sủa niếm, khăn ông áo ca, miên cử thân nạ chi chạy thả hẹn. Đàm bầy ai ọc bị phòl, niên tiết đầy sẵn đám nẻ ở rộp buộc sân lọc mộc bờ chú mùa. Khăn miên áo vầy ai sang sai bàn tiệt tì, nơi lỡ bần tiệm sủa, miên chá lạ ạ xó bà răng thả, bần nập bà tô tì khá vụt, lệch bà chăm khá luôn, đọc bầy. Bà môi rồi xàm sập rắm buồn. Nhòa khuôn chồng bọc, niêng khom tốp bần ao tực phần này chô chun. Hòi hô chênh một bàn, đòi thân nạc thân ôm đầy cử bẹt xạ prăm bàn chập liệp bóng xì mong khá báo. Đài lực liên nộp bật thắc, bàn hà rung chìa bần đó á xôn, nơi tì bà lô khá nì. Lúc bàn bị nật hòi, lúc đốc tơ bàn thay anh thả. Rồi bố nè, xa xa tì, bố trời nâng ẩm bánh cọp cầm phlướng, đàl chạc mô bì chung ngài. Bần tọp mô, cừu bẹt chắp đọc ai, hào y côi côn mô cọp bố thông mùi trăng chân chung lý tiết. Độc tờ dốc mơ riêng sân cắt, tướp lọt mọt thả. Hì, bạ chân chung lý ọc bì ạ.
tài mình đang chìa bạc bó đòi cường khả nông rươi có đôi mà đầy khả tìa. Môn nâng dấu tư cho lọc vật chủ sở cám ạ. Trời chạm bên chỗ chiếm sân á. Thà hỏi có bằng con tư sở trầy mê kỷ liên nộp thạ dì ca ai chốt bằng bông kéo một bớt chiếm nè ở rộp buộc đàm bây thua vì phía mơ đàl chì hẹt ai đang chạy thà lô hạt kê chọp khả nông bảo phết ạ xò nà. Đó pram nì tì kỳ mộc niên chiếc bàl chôn mộc chùm riêp lạc tập hòa vinh. Chà, chiếm bảo bộ ạ xò khó tiến khả nhông bà rộng sắp cổ bỏ hay chiếm bảo phết sẵn ní ở rộng linh hay khả mê xoan tế tiến. Cô bệnh nơi sáng nghiệm môi sợ bọ tớp xua thả. Ở bộ khả nê dương ạ để cho chúng mua sạch chất bòm rong ai chiếm nữa. Tá mình hẹn là chỉ bộ ạ xo khô đại tế ạ. Nhiêng chăn mà ní đã cho thơm em đôi phá lịch bờ lưng. Bộ xe cả đầy bụi bà rõm một sân cọt nền. Cọp nhạc luôn bờ đau xâm nô ní. Nhiêng chả lòi thả. Chà khá nhóm lô, chiếm khá nhóm có ạ xo khô ní đây. Lúc trời cao bằng này, còn chơi nhọc cho. Ai ta bảo rằng này, bạn thọt bị cái đây anh trai. Cao bảo bạn từ tuổi chiếm bị niếng đòi cầm rật ạ tệ bạ ra mà. Đại niếng ai thơ âm nói bạn hồi hỏi. Nè ở rộp buộc đại bị môn xe lăng xe lên. Đôi tế ai xò nụ. Ây lời bài xâm bồn hạ đôi chư miên chư vập hiệp làng vinh. Cô rùa thông đại nòm ai niếng tọa xe lọt đòi chồng hốt ní. Bạn thua ai niêng trầy ọ mùi chàng đài. Bố niêng bạn áo cả, đo bà xa. Dược chiêm niêng từ chui trô trông đầy bà toal, nơi chi vật bà rọc mùi. Đài niêng lược chi cầm bùl nơi chật niêng. Niêng chuyên chul đòi bà rùi thà. Bạch đông tì hiên khám mà. Bạn dồn dục bông chiêm khăn ông xa rời riêng cài. Đài miên chiêm rõ bọt niêng lê cho mùi đài. Các chá lọc viết dụng mất bát bằng hai ở khởi anh thà. Mình thật lúc thầy ấy, ở đây có bác bó đọc rừng dòng khăn nụ tê. Bọn tay đai mục rộng bùa nụ thông bê. Hai đòi khát bóng chìm cực rai phong nụ. Dì, mạnh chân, chá lòng phần này tệ đăng. Nẹ ở rộng cổ thầm mây, bàn tựa tùa ca thay tòm giang mò muôn. Nơi ta một toàn đăng khuôn nở lào tê. Nơi bình nụ sai rụt phần lượng, đà trời đực nẹ rộng bùa. Dược tự thay ra xa môn tì bẹt thông. Nìa cổ rộng bằng cỏ bàn tự tùl châm nọc bình. Coi chênh đâm nào phót tự hào. Đôi chân nè, bẹt có riêp đâm nê đo xóm cụ ở rộp bụt nè. Đà tướp một đoàn cỏ kê xâm nạ sân. Cả lạ tị xạ chẳng nì, bình chất niêng chăn mơ nì nà. Bố niêng nực thà chi ao cả. Nòm oi niêng bàn thay tò mật bàn chù bêl to tư tiền. Lúc niêng bàn ngơ bị ọc cầm lăng. Đòi kể bạn bớt chiêm niêng bình chỗ tự ảo cu công sát ở rộp bọt niêng hào. Niêng có mờ nì xua rốt đâm nâng phliêm bì nẹ ở rộp buộc. Mất nơ rì mờ nẹ nụ, chú mô xung chật, bạn chá lòi thà. Công bụi ấy bọn chăn mờ nì. Tì hình nụ, bạn làng xâm bò sát thà làng vinh hay. Ấn lần ní, có chấp đàm đăng luôn tịnh tịnh phong đài hay ná. Bọn tái cổ bẹt sạp prám ba miê bật sát thà. Cái lỗ miên ca prai pro chậm lại giang ná có mình đăng. Ba mình bầm nụ tế, nâng ai cả rọc đào bàn khăn ông ấm lòng bày tất khăn mộc tiệt nụ hơi. Niên chăn mà ní tớ tu đâm nâng ní, đòi trách ổn nè. Niên nhớ nhóm ọc con sông chân, đàl xua niên bần thèm. Bọn thơ lọc sô con nẻ rô rô bông nụ đầy, bạn đôi chi chư chá. Niên chăn mà ní tọp nâng xâm nụ ní, đòi xa mò tròn. Bọn ơi. Các đại khi nhóm ta lên sọc khám á, khi nhóm bàn chụp nâng bà rõ chật chiên đi anh. Nó mơ sọc tế chưa mùi ở bậc khi nhóm. Bần tỏ bục, niêng chăn mà ní có ạ thị bài ở riêng rộp ông Pi Anu Sauri. Pi bà tế Campuchia, ai sẽ hạ chi với ní niêng sắc đảm. Sô cụ thuyê loàn làng, hào xâm lên sầy hai hôn thân tiàng phê bùi. Lục rụp bè tiên, lục rụp bè, lục rụp bè. Bần tích cài mộc. Tướp lưu xâm lên bà rõ trả lời một đòi chọp tiếng xích ở đây ngồi ngồi phòng. Ôi nẹ nà kia ạ, ôi miên ca ấy nâng ạ. Khi nhầm xâm chết, nẹ rõ bố khám ai cho một tì khi vượt nụ xâm lọc bắt xâm ở đây tiết hai tiên. Hai cầm đáng khá luôn lạc đó sai sắp ông xa nó. Chánh bị bần tục đâm này, tiếng xương mơ mừng. Pẹt xạ prạm có đá khá luôn tô tôn đòi ọt ngồi ngồi chụp tư can xa là nẹ rõ bố.
khang krai akah troi chea nay atriet chia sroj bok lơ riêng kai thua aoi ban spa ngô ngôi bần tịch kru pet jok đai nhịp nệ hai đọ đăng hàm sroj jok cầm lăng pi tịch kào krom pun lư sân thô sân thư nay kum chlo bành chàng đốc tờ tăng aoi niêng chia bàl chắp bằng vờ khluôn nè ả rộp bùa dì mốc đậm bàu cho ân chùm nì hàm tràn chương môn nè hỏi cùng cơ tu phong ta nè tao ngá đất dọc tới cổng tiệp liêm liêm tớ ba nè hãy thua mà đạch tớ nô bà rụt phương bẹt chanh phó tớ hỏi nô bà chăm chi rụt phương thò mặt á đà chanh mong bà buôn bực nô đôi chì chú bê chốp môi sân tù cụ bẹt có ạ thị bài chun xạ cà rây sạp thèm tiền nè bà đạp vịt dụ cho lô chương tội bê chà bê tớp mơ bùm bà lật lọ ẩn bắn đà lòi miền hẹt chàng ní hạ đôi chân này trời cất đôi mặt đánh ai bán đo tới cổng tiếp đòi rù rõ nọ khân ông bê nụ niêng chăn mà ní đà xông chật bàn tự đà hài mộc đà bàn chôl mộc đo hài lư sô xông đầy khang cà rây ní tớp niêng sàn xông thà cà bì mà sàn mình khôn phò khá nhóm bạn bảo rồi dân mộng lên nâng khá nhóm ta khá nhóm xong ai đi nhạt lộp đặng nẹ ở rộ bốn ní tay cổ rộng tếp đòi lan bà khuôn bạn đài rửa tê tiên lần nẹ niếng nâng bây mật nẹ sạc đạp Việt trụ xâm lê nguyệt tập hùm dưỡng FM cái sắp bà buôn mê cơ hợp chế tí mê trầy ông nát bà lòng lộp rướng mê liệt đông chật đái lộn nẹ niếng tờ bàn sạc đạp cầm sàn tám rộ lộp thiệt đặc cá nay việt trụ xâm lê miệt tập hùng dưỡng FM cái sắp bầm buồn mấy cơ hội nợ bên ní xông xa lại trăm bà nè sân xông lộn nạn yến ở rộng trăm sạc đạp nợ phía tích đạp bầm bí đá chế phía bàn tò xông o cân